Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e Vunivalu ʻoku ne ʻafio ʻi loto tatau. ʻA ko hono laumālie ko ʻImanuela, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he houa ko eni. Tapu ki he faifekau pea mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu atu ki he fahu. Fakavaʻapa lahi ki he pekia. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Pea pehē ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua. Talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa. Pea tala mo kāpui. Pea ʻatā pea moʻoku e faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki faifekau pea mo e kāingalotu ʻo Tokaʻone Afu, ʻa e kole ke fai muʻa haʻatau fāmili ʻi he efiafi ni. ʻI mui ke kamata ʻetau fāmili, ʻoku ou ʻoatu e talitali lelei, talitali fiefia, neongo ko ʻetau ʻi heni ʻi he ʻapitanga mamahi, ka tau ʻilo fakapapau ko Sihova hotau takaua, ʻoku ʻikai pē ha taimi te ne tuku ke tau tuēnoa. ʻE tuku muʻa ke kamata ʻaki ʻetau fāmili ʻo e efiafi ni, ʻetau hiva pē ʻi he himi ʻa e Siasi ʻAhofitu fika 44. Te u sipela tahataha atu pē ʻa e ngaahi kupu ʻetau hiva ai. ʻOku tokanga mai ʻa e ʻEiki ki he faingataʻaʻia, ka fonu ʻa e moʻui he mamahi, ʻoku ne tokangaʻi mai. Tokanga mai ʻa e ʻEiki ki he faingataʻaʻia, ka fonu ʻa e moʻui he mamahi, ʻoku ne tokangaʻi mai. ʻIo, ʻoku ne tokangaʻi hoku ngaahi mamahi. ʻE taha ʻi ʻaho mo ʻeku hao, heʻene tokoni. ʻOku tokanga mai ʻa e ʻEiki ka poʻuli ʻa e hala, ʻo hā mai hono fofonga ʻofa he fofonga ʻaloʻofa. Tokanga mai ʻa e ʻEiki ka poʻuli ʻa e hala, ʻo hā mai hono fofonga ʻofa he fofonga ʻaloʻofa. ʻIo, ʻoku ne tokangaʻi hoku ngaahi mamahi. ʻE taha ʻi ʻaho mo ʻeku hao, heʻene tokoni. Veesi fakaʻosi. Ka mole hato ʻofaʻanga, ʻoku uhu ʻa e mamahi, ʻo langa mo mamahi ʻa e loto, tā ʻoku ne ʻafioʻi. ʻE ʻaho ʻofaʻanga, uhu ʻa e mamahi, ʻo langa mo mamahi ʻa e loto, tā ʻoku ne pē ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua ʻoku fakaleveleva pea aoniu ʻa e ʻAfiona he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻE ʻAfiona ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ʻOtua ʻo ʻAisake, ʻOtua ʻo Sēkope, ʻOtua ko ʻemau ngaahi tamai talu pē pea mei tuai. ʻIo, ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ha ʻata ʻo e feliliuaki ʻi he ʻAfiona. He ko koe ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka, ko koe ʻa e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Fakafetaʻi homau laumālie he efiafi fakakoloa ko eni. Neongo ʻoku mau ʻi heni ko e ʻapitanga mamahi, kae fakafetaʻi pē homau laumālie ʻi he tauhi ʻa e ʻAfiona. Hangē ko ia naʻe lea ʻaki he tangata ko Siope, ʻe ʻikai te mau hanu pe te mau lāunga, ka mau fakafetaʻi pē ʻa e maʻu koloa. Kimuʻa ke mau tala meʻa ki he ʻAfiona ko e Tokaimaʻananga, ʻe tuku pē muʻa ke fakahoko homau fatongia he efiafi ko eni, ko e ui pē mo e tautapa ki he ʻAfiona. Ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona kuo fai kia Tokaʻoneafu. Pea ne tatau mai ʻi he pilikimi ko eni ʻo tatali ki ha ʻaho te ke foki mai ai. Ko e faʻē naʻe fita ʻene fai fatongia. Ko e uaifi naʻe fai tōnunga. Ko e kui naʻe ʻofa ʻi he fanga makapuna. Ko e mēmipa ʻo e siasi naʻe fai ʻosikiavelenga. Ko e kaungā fononga ʻi he pilikimi ko eni. Mau fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona ʻa e maʻu koloa naʻe fakakoloa ʻaki ʻa e fāmili, pea lavengamālie ʻa e tangataʻeiki faifekau pea mo e siasi ko Matangifā. Ka moʻoni pē talanoa ʻa Paula ʻi he ʻuluaki Tīmote, kuo lavaʻi ʻe Tokaʻone ʻa e fakapuepue. Kuo ne ikuna ʻa e tau lelei, pea kuo ne tatau mai ʻo taliteu ki ha ʻaho te ke foki mai ai. ʻOku mau ʻi heni ko e fāmili, ʻoku mau ʻi heni ko e siasi, ko e kaungā maheni, ke mau pikipiki hama, ka mau vaevae mamahi. Tau mai ʻa ko ha Siu ki tuʻa Tonga kae toe liliu mai. ʻAi fakafetaʻi pē tala hoʻo folofola. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻiate kinautolu ʻoku mohe ʻia Kalaisi. Pea tuku pē ʻEiki ke mau tangi, tuku pē ke mau mamahi he kuo ongo ʻa e māvae. Ka ko e ʻamanaki ʻiate kimautolu te mau toe feʻiloaki mo Tokaʻone ʻi he ʻapi kuo ke teuteu. Hapai atu e tangataʻeiki faifekau pea mo e folofola māʻoniʻoni ʻoku ʻamanaki ke tūtuuʻi ʻi he pangai ko eni. Mau lotu pē ho Laumālie, fakalea ho tamaioʻeiki. Pea tuku ke hoko ʻa e folofola ʻoku ʻamanaki ne vahevahe ke hangē ia ha lolo, hangē ko ia naʻe tafe mei he hala kava ʻo ʻĒlone. Ko ha vai fakanonga. Tofuki ai ʻa e loto ʻoku hohaʻa. Ke mau fiemālie he mau ʻilo mau kau mo e ʻAfiona. Tokoni mai ʻEiki pea ke tau kau pea mo koe ʻi he ngaahi polokalama ʻo e efiafi ko eni. Tuku pē meʻa kotoa ki he tataki ʻa e ʻAfiona. Tali mai ʻa e lotu mo e hū ʻoku mau ʻohake ni. Mau kole ngaahi mālohi ni ʻi he huafa pē ʻo e ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tuku pē ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kotoa pē, ʻosi hono fakahoko. Kae ʻatā muʻa ke u fakahoko ʻa e failotu, ʻetau fakaʻapaʻapa ki he pekia Tokaʻoneafu ʻi he houa ko eni. Pea kimuʻa pē ke fakahoko ʻa e failotu ʻo e ʻaho ko eni, ko e fefine ko eni ko Tokaʻoneafu, ko e fefine naʻe tokanga ki he lotu. ʻI heʻeku tūʻuta ʻi ʻAositelēlia ni ʻi he 1988, naʻa ku fakatokangaʻi e kaunanga ʻi heʻene tokanga ki he lotu. Pea koeʻuhi ko e tokanga ʻa Tokaʻone ki he lotu, ne taimi siʻi pē mei ai kuo tokanga ʻa Viliami ki he lotu. Pea naʻe tuʻu faitotonu e kaunanga pea mo e tamaioʻeiki ʻi he fai e ngaahi fatongia kotoa pē. Pea aʻu mai ki ha taimi ʻoku na tokoto ʻi ʻapi, ʻikai ke na toe lava mai ki Saione. Pea ʻoku mau faʻa ʻaʻahi atu pea mo e kau ʻeletā. Kimuʻa ke fai lotu, ʻoku ʻuluaki tokanga pē ʻa Tokaʻone pea mo Viliami ke ʻomai ʻena meʻaʻofa mo ʻena vahehongofulu ke ʻave ki he lotu, kae toki fai ʻa e mau ʻaʻahi mo e failotu ʻoku fai. Pea fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi ha kaunanga naʻa ne moʻui ʻaki ʻa ʻene tui pea pikipiki ai ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe ui ai ia ʻe he ʻEiki. Pea tau fakafetaʻi pē ʻi he moʻui fakakalisitiane ʻoku tau maʻu, ʻoku ʻikai ko e ʻosi ia ʻa e faʻitoka, ka ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻapi ia ʻoku teuteu ʻe he ʻEiki maʻa kitautolu ʻi he langi ke tau kau fakataha ai ʻa kitautolu ʻi he fonongaʻanga ʻo e māmani ko eni, pea pehē kiate kinautolu kuo nau mohe ʻi he ngaahi tanuʻanga ʻi he ʻEiki. Tala ʻe he folofola, te tau nofo taʻengata pea mo Sīsū ʻi hono puleʻanga. Ko e veesi ʻoku toʻo ke toʻo ia ke hoko ko haʻatau akonaki ʻi he efiafi ni. Pea ʻi he folofola, ʻi ai ʻa e ngaahi talanoa ai ʻo e ngaahi putu naʻe ʻi ai ʻa Sīsū. Pea ʻi he efiafi ni, ʻoku ou toʻo ha taha ʻo e ngaahi talanoa ko ia ke hoko ia ko ha poupou kiate kitautolu, ha fakalototoʻa ki he fāmili, Fātima, Lisa pea mo e toenga e fānau, pehē ki he fahu mo e ʻulumotuʻa, pea mo e fāmili hono kotoa pē, ʻi he fononga fakapilikimi ʻoku tau fai. He ko e ʻOtua pē, ko ia pē ʻa hotau hūfanga, ko ia pē ʻa hotau mālohi, pea ʻi he taimi ʻo e faingataʻa pea mo e mamahi. Ko e putu ko ē naʻe ʻi ai ʻa Sīsū, tau ʻiloʻi kotoa pē ko e talanoa ʻiloa eni, ʻa e putu ʻo Lāsalosi. Talamai ʻe he folofola kiate kitautolu naʻe puke ʻa Lāsalosi. Pea ʻalu pē taimi ia pea mo e faingataʻa ange ʻa ʻene moʻui. Holo ʻa ʻene moʻui pea aʻu ki ha taimi kuo tei mate ai ʻa Lāsalosi. ʻI he tohi ʻa Sione, Kosipeli, ʻi hono tohi ʻa Sione vahe 11, ʻoku hā ai ʻa e talanoa ko eni. Pea te u lau atu ʻa e veesi 3. Talamai ʻe he folofola, ko ia naʻe fekau ai ʻe hono ongo tuofāfine kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, vakai ko ia ʻoku ke ʻofa ai ʻoku mahaki. Pea kuo fanongo ʻa Sīsū, pea ne pehē, ʻoku ʻikai ko e mahaki eni ke mate ai, ka ke ongoongolelei ai ʻa e ʻOtua, pea ke ongoongolelei ai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ne fakahoko kiate kitautolu, talamai ʻa e folofola ko eni, naʻe puke ʻa Lāsalosi pea hangehangē ko ē kia Mele pea mo Māʻata, e ongo tuofāfine, ʻe mate ʻa Lāsalosi, na ʻilo leva ke na tala kia Sīsū. Talamai naʻe tala ko eni kia Sīsū, naʻe ʻoatu e tokotaha talafekau, tala kia Sīsū, ko Lāsalosi eni ʻoku mate. Pea ko e taimi ko ē naʻe aʻu atu ai e talafekau ko eni kia Sīsū, ne talaange ʻe Sīsū, ko e mahaki eni ia ʻoku ʻikai ke mate ai ʻa Lāsalosi, ka ko e ʻuhinga ke ongoongolelei ai ʻa e ʻOtua. ʻI he taimi naʻe foki mai ai e talafekau ko eni, tau fakakaukau atu kia Mele pea mo Māʻata. Talaange ʻe he talafekau, talamai ʻe Sīsū heʻikai mate ʻa Lāsalosi, ka ko e puke ʻa Lāsalosi ke ongoongolelei ai ʻa e ʻOtua. Ko e lēsoni mahuʻinga eni kiate kitautolu ʻi he fonongaʻanga ʻoku tau fai he māmani ko eni. Kuo uesia ʻa e maama ko eni ʻi he angahala talu pea mei he kamataʻanga. Pea ʻoku hū mei ai pea mo e faingataʻa, mo e mamahi, pea mo e mate. Ka ʻoku hanga ʻe Mele pea mo Maʻata ʻo akoʻi kitautolu, ko e taimi ʻoku hoko mei ai e ngaahi palopalema mo e faingataʻa, ʻoku fiemaʻu ia ke tala kia Sīsū. Naʻe tala ʻe Mele pea mo Maʻata ʻa hona palopalema kia Sīsū. Talamai ʻi he veesi 5, pea naʻe ʻofa ʻa Sīsū kia Maʻata mo hono tehina, mo Lāsalosi. Pea kuo fanongo ia ki heʻene mahaki, naʻa ne kei nofo ʻi he potu ko ia ʻo ʻaho ua. Talamai naʻe ʻofa ʻa Sīsū kia Mele pea mo Maʻata, ʻofa kia Lāsalosi. Ka naʻe tala atu e puke ia ʻa Lāsalosi, naʻe toe nofo ʻa Sīsū ia he ʻaho ʻe ua kehe, ʻi he ngāue fakalotu naʻa ne fai. Pea talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, ʻi he veesi 7, hili ia, pea pehē ʻe ia ki he kau ākonga, ke tau toe ʻalu ki Siutea. Hili ʻenau ngāue, fekau ʻe Sīsū ki he kau ākonga ke tau toe ō ki Siutea. ʻI he veesi 11 ʻoku talamai, pea hili ʻene lea eni pea toki pehē ʻe ia kiate kinautolu, ko hotau kāinga ko Lāsalosi ʻoku mohe, ka ʻoku ou ʻalu koeʻuhi ke fafangu ia mei he mohe. Ne fakamahino ʻe Sīsū ʻi he talanoa ko eni ʻuluaki, ko e hoko ʻa e faingataʻa mo e palopalema ʻi he fonongaʻanga ko eni ʻoku fiemaʻu ia ke tala kia Sīsū. Ko hono ua, ko e taimi ko ē ʻa kitautolu, ʻoku tonu ange pē ʻa e taimi ʻa e ʻOtua. Naʻe fiemaʻu ʻe Mele pea mo Maʻata ʻa Sīsū ke ʻalu ange ʻi he taimi pē naʻe tala atu ai ʻa e fekau. Naʻe nofo ʻa Sīsū ia he ʻaho ʻe ua kehe, pea toki fononga ke ne fononga kia Mele pea mo Maʻata. Pea talamai leva ʻi he veesi 11, talaange leva ʻe Sīsū ki he kau ākonga, ko Lāsalosi ʻoku mohe. Ko Lāsalosi ʻoku mohe. Ne fakakaukau e kau ākonga kapau ʻoku mohe ʻa Lāsalosi, ʻoku sai ia ke ne maʻu ai ha moʻui lelei mo ha ivi mo ha mālohi. Ka naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū ia ko e mohe ko eni ko e mohe ʻo e mate. He ko e mate ki he ʻOtua, ko e mohe pē ia. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha taha ʻe mohe, ʻoku mahino ko e tokotaha ko ia, ʻe toe ʻā e tokotaha ko ia. Ko ia naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo akoʻi ʻa ʻene kau ākonga mo hono kau muimui, ka ʻi ai ha taha ʻoku mate ʻi he fonongaʻanga ʻoku tau fononga ai he maama ko eni, ʻoku mohe pē ia, he ʻoku talaʻofa ʻe he ʻOtua ia te ne fafangu ʻa kinautolu mei he ngaahi tanuʻanga. ʻI he ʻaho ko eni ʻoku tau kau fakataha, ko Toka ʻOne, ʻoku mohe pē ʻa Toka ʻOne. ʻOku toka pē ʻa Toka ʻOne. He ʻoku talaʻofa ʻa e ʻOtua, pea ʻoku talamai ʻe he ʻOtua, ko kinautolu ʻoku nau mate ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku nau mohe pē kinautolu. Ne toki hoko atu ʻa Sīsū ʻa ʻene fakamatala pea ne talaange, ko Lāsalosi ʻoku mate ia. ʻI he veesi 17, talamai kiate kitautolu ʻe he folofola, pea kuo ʻalu atu ʻa Sīsū pea ne ʻilo kuo ʻaho fā hono tuku ia ki he faʻitoka. Talamai naʻe aʻu mai ʻa Sīsū ia kia Mele pea mo Maʻata, kuo ʻosi ʻaho fā ʻa Sīsū ia ʻi he faʻitoka. ʻOku ʻi ai e fakakaukau ʻi he kakai Siu, kapau ʻoku ʻi ai ha tokotaha ʻoku mate, ʻoku ʻalu takai pē hono laumālie. Pea ko e lolotonga e foʻi ʻaho ʻe tolu ka toe foki mai ia, ʻe toe moʻui pē tokotaha ko ia. Ko eni ia kuo tali ʻa Sīsū ia ke ʻaho ʻe fā, pea toki haʻu. Ke fakamahino pē ki he kau Siu, naʻe ʻikai ko ha meʻa eni ia ʻe malava pē ke hoko. Ka ko e ʻaho hono fā, mahino ia kuo ʻosi ʻa e meʻa kotoa pē, kuo mate ʻa e tokotaha ko ia, ʻikai ke toe lava ʻo moʻui. Pea naʻe haʻu leva Sīsū he ʻosi ʻa e ʻaho hono fā. Talamai he veesi 18, pea naʻe ofi ʻa Pētani ki Selusalema, mo e maile ʻe 2 nai hono mamaʻo. Veesi 19, pea haʻu ʻa e kau Siu tokolahi kia Maʻata mo Mele, ke fakafiemālieʻi ʻa kinaua koeʻuhi ko hona tuongaʻane. Veesi 20, pea ʻi he fanongo ʻa Maʻata ʻoku haʻu ʻa Sīsū, naʻa ne ʻalu ʻo fakafetaulaki kiate ia, kae nofo pē ʻa Mele ʻi he fale. Talamai naʻe haʻu ko ena ʻa Sīsū ʻo ne aʻu mai kuo ʻosi e ʻaho ia ʻe fā ʻa e mate ʻa Lāsalosi. Fanongo ʻa Maʻata pea ne tuʻu ʻo lele atu ki he feituʻu naʻe haʻu ai ʻa Sīsū. Pea ko e lea ena ʻa Maʻata naʻa ne fai kia Sīsū. Kapau naʻa ke ʻi heni, ʻe ʻikai mate hoku tuongaʻane. Kapau naʻa ke ʻi heni, ʻe ʻikai mate hoku tuongaʻane. Ne folofola ʻa Sīsū pea ne talaange kia Maʻata, ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Talamai he veesi 25, pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia, ʻe moʻui pē ia. Fakamahino ʻe Sīsū, ko e mate ko e mohe. Pea ko ia ʻoku mate ʻia Sīsū, ko ia ʻoku tui kia Sīsū, ka mate ia, ʻe toe moʻui pē ia. Ko e lea fakaloloma eni naʻe fai ʻe Maʻata. He ko e taimi naʻe fanongo ai ʻa Mele ʻoku haʻu ʻa Sīsū, naʻe toe ʻalu ʻa Mele ʻo fakafetaulaki kia Sīsū ʻo fai pē e lea tatau. Sīsū, kapau pē naʻa ke ʻi heni, ʻe ʻikai mate hoku tuongaʻane. Ko e lea eni ia pea ko e toʻo eni ia ʻa e kau Kalisitiane tokolahi ki he ʻOtua, ʻenau fakaʻamua, pehē ange mai naʻe ʻi heni ʻa Sīsū, he ʻikai hoko ʻa e māvae ko eni. He ko Sīsū ia ko e toetuʻu ia mo e moʻui. Ko e putu ʻe tolu naʻe ʻalu ki ai ʻa Sīsū ʻi heʻene ʻi māmani. Pea naʻe hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakamoʻui ʻa e putu kotoa ko eni. Ko e putu ʻo e tama ʻa e uitou. Ko e putu ʻo e fefine, kiʻi taʻahine. Ko e putu ʻo Lāsalosi. Ke fakamahino pē kiate kitautolu, naʻe teʻeki ai ke fai e ngāue ʻa Sīsū ʻi he māmani ko eni heʻene ngāue fakamisinale. Ko e meʻa pē ia ʻe taha naʻe ʻikai ke fai ʻe Sīsū, ko e malangaʻi ha putu. He ko e putu kotoa pē naʻe ʻalu ki ai ʻa Sīsū, naʻe ʻi ai ʻa e toetuʻu, naʻe ʻi ai ʻa e moʻui. Talamai he folofola, ko e lea ia ʻa Mele, ko e lea ia ʻa Maʻata, Sīsū, kapau pē naʻa ke ʻi heni. ʻOku ou tui naʻe maʻu e fakakaukau tatau ʻe Molitoni heʻene tohi ʻene himi, ʻo ne pehē, ko e tangi ē ʻa māmani, ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi. Ko e fuoloa ʻemau nofo talitali atu, ʻafē nai hoʻo toe haʻu. Ko e fiemaʻu ia ʻa māmani ko Sīsū Kalaisi. He ko e taimi ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū, he ʻikai ke toe ʻi ai ha mamahi, ʻikai toe ʻi ai ha tangi, ʻikai toe ʻi ai ha mate, ʻikai toe ʻi ai ha māvae. He ko Sīsū ia ko e toetuʻu mo e moʻui. Ne ʻeke ʻe Sīsū kia Mele pea mo Maʻata, naʻe tuku ʻi fē ʻa Lāsalosi. Pea taki atu ʻa Sīsū ki he faʻitoka naʻe tā ki he maka ʻo tuku ai ʻa Lāsalosi. Pea fekau ʻe Sīsū toʻo e maka tāpuni ʻo e faʻitoka. Ne ʻunu mai ʻa Maʻata pea ne talaange, Sīsū, ko e ʻaho eni ʻe fā kuo ʻosi kovi ʻa hono sino tapu mo kitautolu he houa ko eni. Naʻe talaange ʻe Sīsū, fiemaʻu pē ke ke tui. Taimi naʻe toʻo ai e maka, ʻoku talamai ʻe he folofola naʻe kaila ʻa Sīsū, hili ʻa ʻene lotu ki heʻene Tamai, Lāsalosi, tuʻu mai. Pea naʻe tuʻu mai ʻa Lāsalosi mei he faʻitoka. Tala ʻe he folofola kiate kitautolu he tohi ʻa Sione vahe 5 veesi 28 pea mo e 29. ʻOua naʻa mou ofo he ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū pea ʻe fanongo ai ʻa kinautolu ʻi he ngaahi tanuʻanga ki he leʻo ʻo Sīsū pea te nau tuʻu mai ki he moʻui ʻoku taʻengata. Ko e fakaʻamu eni ia pea mo e vivili ʻa e Kalisitiane kotoa pē. Pea ko e ʻamanaki lelei ia ʻa e Kalisitiane kotoa pē ʻoku mohe, ʻo hangē ko e mohe ʻoku fai ʻe Tokaʻone ʻi he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻOtua, ke fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua ʻi heʻene hāʻele mai ke ʻave ʻa ʻene kakai ki he langi. ʻOmai he talanoa ʻo Lāsalosi ʻi he ʻaho ni, ka hoko ha faingataʻa mo ha palopalema, ke tau tala ia kia Sīsū. ʻOmai ʻe he veesi pea mo e talanoa ʻo e efiafi ni ʻoku talamai, ko e taimi ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku tonu maʻu pē ʻa ʻene taimi. Fakamanatu he folofola, ko e hoko ʻa e mate kiate kitautolu, ko e kau Kalisitiane, ko e mohe pē ia, he ʻe fafangu kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea ko ʻetau fakaʻamu ia, pea ko ʻetau lotu ia ke hoko ʻa e ʻaho ko eni ke vave, ʻoku talaʻofa ʻe he ʻOtua ke ne hāʻele mai ai pea ʻe fanongo ʻa kinautolu ʻi he ngaahi tanuʻanga ki hono leʻo pea nau toe tuʻu mai ki he moʻui ʻoku taʻengata. Ko e veesi fakaʻosi ʻo e ʻaho ni, toʻo ia mei he tohi ʻa 1 Tesalonaika vahe 4 veesi 16 ki he 18, talamai: Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi, ʻi he mavava mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi mo e meʻalea ʻa e ʻOtua. Pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Ko ia mou fetoutou fefakafiemālieʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi lea ni. Ko e tohi ena ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika, ʻo fakamahino kiate kinautolu e talanoa ʻa Sīsū pea mo e talanoa ʻa e kosipeli. ʻE ʻalu hifo ʻa Sīsū ia mei he langi ʻi he mavava mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, pea mo e meʻalea ʻa e ʻOtua. Pea ko e pekia ko ē ʻia Kalaisi, te nau tomuʻa tuʻu. Ko kinautolu ko ē ʻoku moʻui mo toe, ʻa kitautolu ʻoku moʻui ko eni, ʻe maʻu fakataha hake ʻa kitautolu ki he ʻatā, pea te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Ko e moʻui taʻengata ia ʻoku tala ʻe he folofola ʻi he hēvani kuo teuteu ʻe he ʻOtua. Pea ʻomai pē ʻa e fakatokanga ʻe Paula, ko ia mou fetoutou fefakafiemālieʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi lea ni. Neongo ʻoku ʻi ai e mamahi, neongo ʻoku kafo ʻa e moʻui ʻi he māvae, ʻoku tafe ʻa e loʻimata, ka ʻoku ʻomai ʻi he folofola, ko e meʻa eni ke ne hanga ʻo ʻomai e fakafiemālie kiate kitautolu. Ko e ʻamanaki lelei, ko ʻetau piki kia Sīsū Kalaisi, ko ia ia ko e toetuʻu pea mo e moʻui. ʻĒmeni. Fakaʻosi ʻaki ʻetau fakafāmili efiafi ni, ʻetau hiva ʻi he 289 himi, 289, pea te u sipela tahataha atu pē ʻa e ngaahi kupu. ʻOku ʻikai ʻi māmani hoku ʻapi, ko e koloa ʻoku ʻi he langi, kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻOku ʻikai ʻi māmani hoku ʻapi, ko ʻeku koloa ʻoku ʻi he langi, kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai? Kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Ko ʻenau ʻamanaki ia te u ʻi ai, ʻosi fai hoku fakamolemoleʻi, te ne tali pē au neongo ʻeku vaivai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Ko ʻenau ʻamanaki ia te u ʻi ai, ʻosi fai hoku fakamolemoleʻi, te ne tali pē au neongo ʻeku vaivai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai? Kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Veesi fakaʻosi. Tau nofo taʻengata ai ʻi he langi, kalanga fiefia e kau māʻoniʻoni, ongo mai ʻenau hiva fakafetaʻi, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Tau nofo taʻengata ai ʻi he langi, kalanga fiefia kau māʻoniʻoni, ongo tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe ia ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko koe ia naʻa ke ngaohi e meʻa kotoa pē ʻi he langi pea mo māmani, ʻo kau ai ʻa kimautolu ko e kalauni e fakatupu haohaoa ʻa e ʻAfiona. ʻI he houa ko eni ʻoku mau kau fakataha ke mau fakaʻilongaʻi mo mau kaungāmamahi ʻi he māvae ʻoku hoko ʻi homau vā pea mo Tokaʻoneafu ʻi he efiafi ni. ʻOku kafo ʻa e moʻui pea ʻoku tafe ʻa loʻimata ʻi he fāmili ʻa e fahu, ʻa e ʻulumotuʻa, pea mo e siasi, mo e ngaahi maheni ʻi he māvae ʻoku hoko. Ko homau natula ia ko e tangata ke mau kau fakataha, ke mau tala homau mamahi kiate koe. He ko e ʻAfiona ʻa e pule aoniu, pea ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Ko koe ia ko e hūfanga pea mo e mālohi kiate kimautolu he fononga ʻoku mau fai ʻi he maama ko eni. Mau fakamālō pē ki hoʻo folofola, ke fakamanatu kiate kimautolu ka faingataʻaʻia ʻa e moʻui ke mau tala kiate koe. Fakamanatu kiate kimautolu ko e taimi ʻa e ʻAfiona ʻoku tonu ange ia he taimi ʻa kimautolu. Pea neongo ʻa e ʻofa ʻoku mau maʻu ki he kaunanga, ka ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku lahi ange ʻa hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu. ʻOku ke fakamanatu kiate kimautolu ko e mālōlō ʻi he mate ʻi he maama ko eni kiate koe ko e mohe pē. ʻOku ke talaʻofa e ʻaho te ke hāʻele mai ai ʻo fafangu ʻa kimautolu pea mei he ngaahi tanuʻanga. Mau lotua ʻEiki ke hoko e ʻaho ko ia, ʻoku mau kau fakataha, pea pehē kia Tokaʻone, pea pehē ki homau ngaahi ʻofaʻanga kuo mau māvae ʻi he fonongaʻanga e maama ko eni, ʻi he kau fakataha pea mo koe ʻi ho puleʻanga ʻo lau ʻitāniti. Fai tāpuekina kimautolu he pō ni mo e toenga ʻo e polokalama ʻo e pō ni pea pehē ki he ʻapongipongi na, ke tau kau pē mo e ʻAfiona, ʻia Sīsū ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē muʻa e faingamālie ko eni, tau fatongia ko eni. Fakapapauʻi pē fāmili mo fānau. Fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau, ki he kāingalotu Tokaʻoneafu, ʻoku lava mai he efiafi ko eni ʻo tau fai ʻa fāmili ʻo siʻi Tokaʻone. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa feʻunga, pea fakamālō feʻunga ki he siasi he ʻoku mau ʻilo lelei ko e siasi ni naʻe moʻui ʻaki. Ko mau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki he tau kei tokangaʻi pē ʻa siʻi laumālie ʻo Tokaʻone, faifekau, mo ʻaupito, kotoa, mo e kāingalotu. ʻOku fiefia ki fānau, neongo pē ʻoku ʻikai fēfē ha lotu ʻi fai. Ka ʻoku kei tokotaha kehe ki ha tangata ʻo mai ka ko e fakafofongaʻi pē fāmili. Fiefia, lava mai faifekau, hoa, mo e siasi. Ke tau kaungā siʻi Tokaʻone pea ko eni. ʻOku ke hokohoko atu pē ʻetau ʻaho ko eni. Ko e kole pē ko e meʻa pē ʻikai ke ʻi ai ha Pea ʻe toki ʻi ai Lisa pē, Fatima pē, ʻa e pea toe meʻa toe. pē fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Kae fakahoko atu muʻa ha fakamālō pea mei he tangataʻeiki faifekau mo e siasi he maʻu faingamālie. Fakamālō atu ki he ʻū motuʻa pea mo e tataki kuo fai pea mo e fakamālō kuo fai pea mo e lave kotoa ai. Ko e failotu ʻa e siasi, pea fakamolemole ʻalā pē, kae tuku pē muʻa ke mau toe kiʻi, ʻoku ʻi ai homau kiʻi fakatongia ke fakakakato. Pea te mau toki foki mai ʻo fakafeʻao ki he pekia. Mālō ʻaupito. Mikey, move forward. Mikey? The kids can. This one to the side. David, can you come take this? Isaiah, can you please move this? Just to the side there. Thank you. ʻI fē? Oh, just at the corner there. Just to the side. Yeah, just. Does anyone want some water? Carefully, teuteu ni. ʻUnu mai ki mui. Ko ia, sai, mālō. You people can go. Fakafetaʻi ē, ʻAtu meʻa papālangi. Fakafetaʻi ē, Manuia papālangi. Fakafetaʻi ē, Lālanga. Fakafetaʻi ē, Lālanga. Fakafetaʻi ē, Kokaʻanga. Fakafetaʻi ē, Kokaʻanga. Fakafetaʻi ē, Tuitui. Fakafetaʻi ē, Tuitui. Fakafetaʻi ē, ʻAikona Malu. Fakafetaʻi ē, ʻAikona Malu. Fakafetaʻi ngāue. Fakafetaʻi ngāue. Maʻu ʻUtuʻone. Tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e tofa hotau hala pea kuo kaupōʻuli he houa ko eni. Tau fakafetaʻi pē. Ko ia naʻa ne foaki, ko ia naʻa ne tauhi, pea ko ia kuo ne ui. Fakatapu atu ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Tapu kia Maʻu ʻUtuʻone, haʻa matāpule. Tapu foki ki he tangataʻeiki faifekau. Fakatapu mavahe ki he pekia, Tokaʻone Afi. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa. ʻE tuku muʻa ke aʻu atu ʻa e fakatapu ni ki he ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku totonu ke fakatapua. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai e kiʻi fononga ni. Maʻu ʻUtuʻone, mālō ʻaupito ʻa e maʻu koloa kuo ʻinasi ai ʻa e ʻapi ko Matangifā. Kuo mole taha ngaahi vāsi koula ʻo e ʻapi. Pea kuo kona hono hahau. Kuo mae hono ngoue kakala. He mate ʻofa, he fofonga ʻo e fefine ʻofa ko ē. Ko ia eni pea mo e tangataʻeiki faifekau, mo siʻi kau fefine, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia te mau maʻu. Ko e kiʻi lālanga, ko e kiʻi ʻaikona malu ʻoku maʻu, ʻoku ʻikai ke siaʻa. Pea ʻoku ʻikai ke u lau fika he houa ko eni. He naʻe ʻikai ke faʻu hota fāmili ʻaki e mataʻifika. Ka ko hota toto, naʻe haʻi ia ʻi he lotu pea mo e siasi. Ko ia ai ʻoku ou ʻi heni pē he houa ko eni, ke tau kau fakataha he fakamoʻoni ʻa e lau ʻa e folofola. ʻE ʻilo kitautolu ko ʻene fānau, ʻi heʻetau feʻofaʻaki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ʻi heni ai, ko e feʻofaʻaki. Ko e ʻofa ʻoku mamahi. Fakaaʻu mai ʻa e fie kaungā mamahi pea mo koe. Tau fakafakafa kuo tō ho loto fale. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia. ʻIkai toe ha meʻa ia ke ne ʻomai e nonga pea mo e fiemālie. Ko ʻetau hanga pē kia Sātai Sihova ke ne fai hotau fakanonga. Ko ʻetau lotu ia he efiafi ko eni, ʻe maʻu ʻo ʻuʻone. Kau mai ʻa e ʻEiki, ʻomai ha nonga ki siʻi fānau, ʻomai ha nonga ki he fāmili. Lolotonga ʻetau feʻao he kaupoʻuli. Kae haʻu e pongipongi ia mo hono fiefia. Fakangaloki e ʻaneafi. He ʻoku ʻi ai e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui. Te ne hanga ʻo tofa hotau hala. Ko ʻetau lotu pē ia he efiafi ni. Te ne hanga ʻo fai tāpuaki mai. Leveleva mo e malanga kau tatau ai. Mālō. Tapu pē ki he ʻOtua Māfimafi ʻe ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he mataʻi faifekau. Fakatapu atu ʻAmusia ʻEa. Fakatapu makehe ki he kāingalotu kotoa pē ʻoku mou lava mai he efiafi ni. ʻIa ko e faʻē ko eni, ʻi fānau, ko e kui, ko e tuofefine, ko e tokoua. ʻAmusia ʻEa. ʻOku ʻikai te u ʻilo pe te u tuʻu mei fē ʻe fai ha fakamālō loto houngaʻa. ʻO ia ko e ʻofa kāfakafa ʻoku mou fai ki he kiʻi ʻapi mamahi ni. ʻOku laveʻi pē ʻAmusia ʻEa, ne lava e failotu ia ʻo e siasi ʻanenai. ʻOku fakamolemole atu ʻe tōnounou siʻoku kiʻi ʻapisia ni. Ko e moʻoni e lau, ko e nofo pē eni ʻa fānau. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Ka ʻoku houngaʻa kiate au, ʻAmusia ʻEa, ʻa e fakatefua kuo mou fai he efiafi ko eni. Koloaʻia ai ʻa e motuʻa tuʻa ni. ʻOku ou fakamālō atu ʻa e ʻofa ʻaufuatō kuo mou foaki he efiafi ko eni. Fakamālō atu, tangataʻeiki faifekau. Fakamolemole atu ʻemau tōnounou. ʻIkai ke fakakakato homau fatongia. ʻOku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu he efiafi ko eni, ʻAmusia ʻEa, ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau, kae pehē ki he siasi. Tuku pē muʻa, ʻAmusia ʻEa, ki he ʻOtua Māfimafi, ke ne fakakakato atu ʻa hoku fatongia ni. ʻOku mou lele mai he efiafi ko eni, ko ʻeku fiefia ia. ʻOku mou lava mai he efiafi ko eni, meʻa mai mo e tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e siasi. ʻOku mou tafi e mamahi hoku loto fale. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiefia ai he motuʻa ko eni. ʻOku mou meʻa mai mo e lotu. Ko e vaikauaki e fakanonga ʻa e loto fale ko eni, kae ʻumaʻā e siʻi fānau paea. Ko e moʻoni e lau, ne mou fanongo pē ʻi he ngaluope, kae ʻumaʻā e ʻea, mo ʻai tauanga e hala tuʻu Tonga. Tafe hoʻo leva, hala Holomui, kae ʻumaʻā e hala Paipasi, hala Toliki, mo e hala tuʻu Tonga, hala Kapeti, hala Tōmapu. Kae ʻumaʻā e hala Tuʻi, Sia ko Veiongo, pea mo ʻapi ko Vakuho. Ko e fiefia ia ʻoku maʻu ʻe he motuʻa ko eni, ʻa mou fanongo he ʻea, ʻa siʻi ʻapi Sia Tuʻa Vaivai ni. Fakamālō atu ʻApisia ʻEa. Fakamālō atu ʻi he fā, kae ʻumaʻā e motuʻa, he efiafi ko eni. ʻA mou loto lelei, ʻe mou talitali lelei ʻa e siasi ko eni, pea ko e siasi eni, siʻi fakakaungātāmaki ai ʻa e pekia ko eni, ʻoku tau ʻi heni ʻa e efiafi ko eni. ʻApisia ʻEa, ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau, tuku pē muʻa ki he ʻOtua Māfimafi ke ne toki fakakakato ʻa e meʻa kotoa pē ʻa ʻeku taʻekakato. Fakamālō atu. Mālō e houngaʻia. Mālō hoʻomou meʻa mai, pea mo e lotu ʻo fakanonga ʻaki ʻa hoku mamahi. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. ʻIlo pē ʻoku ʻapiʻapi e taimi pea ʻoku siʻisiʻi hotau kiʻi ʻēlia ke fai hotau loto. Pea ʻoku hangē ko e lau, te tau fakakōviti pē ʻa ʻetau ngaahi fatongia ʻo e pō ni. Tuku pē ke u lele atu pē ki tuʻa, fokoutua mai pē mei ai. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku lahi pē ngaahi fatongia ʻoku hanga mai. Pea fakaongoongo ai pē pe ko e hā haʻo tuʻutuʻuni ki hotau ʻaho ʻapongipongi. Mālō ʻaupito. Mālō. Sorry, everyone, just quickly, before you guys leave, first of all, thank you so much for being here. It's just an update about tonight. So the burial is definitely going ahead at 10 o'clock, with a service at the chapel at 9. So we'd love to see everyone there if you can. Kātaki, kātaki ʻuma kau fefine, tau ʻi he ngāue ʻi tuʻa, ʻi he tau fatongia. Mālō. Do you want me to get her now? mai ʻe au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai alea ia ʻe feʻunga ke tala atu Sīsū ʻoku hounga. Thank you. Ke tau fakataha pē, ʻe mai tafe ʻo e moʻui, nuʻu vai ʻo ʻikai mate, nofoʻanga ʻo e tui. ʻIo, te tau fakataha ʻi he vai ʻāsinisini ko ia, fakataha ai mo e ʻOtua ʻo nofo maʻu mo ia. ʻI he kauvai ʻo e vaitafe, ʻoku fonu maʻu pē ʻe vai mo lotu, inu ʻo ʻikai mate. ʻIo, te tau fakataha ʻi he vai ʻāsinisini ko ia, fakataha ai mo e ʻOtua ʻo nofo maʻu mo ia. ʻI heʻetau kei fononga, ʻoua ʻe lau ʻa e hela, lau fonu loto ʻofa, nofo fakalangi. ʻIo, te tau fakataha ʻi he vai ʻāsinisini ko ia, fakataha ai mo e ʻOtua ʻo nofo maʻu mo ia. Vave ʻetau lava atu ʻi he vai ʻo e moʻui, ʻosi leva ʻa e manatu, mamata tonu ʻa e tui. ʻIo, te tau fakataha ʻi he vai ʻāsinisini ko ia, fakataha ai mo e ʻOtua ʻo nofo maʻu mo ia. ʻOku ʻikai ngata. ʻEiki, ko koe pē hoku kaina, ka ʻikai ʻalani, ʻEiki te u fefena, kau ʻāngelo ʻena, ʻoku taʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻOku fakamoʻui ʻofa ʻoku ʻi ai, te u laka atu ke mau feʻiloaki, ʻoku ne tatali mai mei hēvani, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kaina, ka ʻikai ʻalani, ʻEiki te u fefena, kau ʻāngelo ʻena, ʻoku taʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Kau nofo taʻengata ai ʻi he langi, kalanga fiefia, kau māʻoniʻoni, ongo mai ʻenau hiva fakafetaʻi, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kaina, ka ʻikai ʻalani, ʻEiki te u fefena, kau ʻāngelo ʻena, ʻoku taʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Ke Kātaki fakamolemole ki he muʻa kau fakaʻapaʻapa pē ngaahi fakatapu ke kamata atu. Kae kole pē muʻa ke kiʻi fakahā atu e kiʻi meʻa ko eni. Ke kole pē Siasi fakamolemole. ʻOku ʻi ai pē ʻetau kiʻi foʻi fasi fakaʻosi pē. Ka tukuange mai ha faingamālie ʻo ngāue ke tau feʻiloaki mo e fāmili. He ko e 10 pē ʻoku fakahāʻele atu ʻetau meʻa fakaʻeiki. Ko ia pē kiʻi tuʻutuʻuni ʻoku tala atu, mālō. ʻE fakanonga pē fai lotu. Fakatulou atu. Pea kole ke u fakamalumalu atu pē ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e feohiʻanga ni. Kole pē ke fai haʻatau fāmili, fakaʻosi ʻaki ʻa e fakafeʻao ʻoku tau fai he houa ko eni. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, tuku pē ke tau hiva pē ʻaki e foʻi himi ʻe taha. E himi ʻa e Siasi ʻAhofitu. 302 e himi. 302 e himi. Te u sipela atu pē e ngaahi kupu. Pea kole atu ki he punake ke ne tataki mai ʻetau hiva. Tokange pē ha ʻaho ʻe tuku ai ʻeku hiva, kau mohe ʻamanaki pē ki he toe tuʻu hake. ʻE tuku ai ʻeku hiva, kau mohe ʻamanaki pē ki he toe tuʻu hake. Te u mamato kia Sīsū, pea ʻosi, ʻoua ke hoko ʻa e ʻaho, pea te u toki mālōlō, ka te u lotu pē mo leʻo ki he maʻa mai ʻa e ʻaho. Ko ʻa e ʻaho, pea te u toki mālōlō, ka te u lotu pē mo leʻo ki he maʻa mai ʻa e ʻaho. Te u mamata kia Sīsū, pea talanoa atu. Te u mamata kia Sīsū, he kuo hao pē ʻi he ʻofa. Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻetau feohi he pangai ko eni. ʻO kole pē muʻa ke tuku mai pē ha kiʻi miniti siʻi pē pea maʻaku, ʻi he fai haʻatau fāmili fakaʻosi ʻi he fakafeʻao kia Tokaʻone Afu ʻi he pō ni. ʻI ai ha kiʻi fakakaukau kuo toʻo mai ke fakaʻosi ʻaki ʻetau fāmili, ʻoku pehē hono fakalea, ʻoua naʻa siva ʻa hoʻo ʻamanaki. ʻOua naʻa siva ʻa hoʻo ʻamanaki. Tohi ko e ʻUluaki Tesalonaika vahe 4 pea mo e veesi 13 pea mo e 14, te u lau atu. Ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki lelei. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū, pea toe tuʻu hake, pea ʻoku pehē ko kinautolu foki ʻoku mohe ʻia Sīsū, ʻe ʻomi ʻa kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. Konga ko Paula, naʻe lahi e kakai naʻa nau ʻikai pē ke nau tui nautolu ki he toetuʻu. ʻOsi toetuʻu ʻa Sīsū pea foki ki he langi. Ka naʻe ʻi ai pē niʻihi naʻe ʻikai pē ke nau tui nautolu ki he toetuʻu. Ko e anga ko ē ʻenau tui naʻe pehē ni. Kapau te ke moʻui pē ʻo aʻu ki he hāʻele mai ʻa Sīsū, te ke kau koe he ʻalu ki langi. Pea kapau te ke mate ʻo teʻeki haʻu ʻa Sīsū, ko hoʻo ngata ia hoʻo moʻui. Pea naʻe talaange leva ʻe Paula ʻa e fakakaukau ko eni kiate kinautolu. ʻOua naʻa mamahiʻia homou loto, ʻo hangē ko e niʻihi ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki. Talaange ʻe Paula, ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo. Ke taʻeʻilo e hā? Talaange ʻe Paula, ke mou taʻeʻilo naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu. Ka ko ia ko ia ʻoku pekia he ʻEiki, ko e taimi ko ē hāʻele mai ʻangaua ʻEiki, te ne toe ʻave ʻa e kakai ko ia fakataha ki he ʻapi kuo ne hanga ʻo teuteu. ʻOku ou tui pē naʻe manatu ʻa Paula ki he folofola naʻe tohi ʻe Sione, ʻi he vahe 14 veesi ʻuluaki ki he 3. Naʻe folofola ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga he ʻamanaki ke ne foki ki langi. ʻOua naʻa mamahi homou loto. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe folofola pehē ʻa Sīsū, ke ʻoua ʻe mamahi honau loto? He naʻe talaange ʻe Sīsū, te u ʻalu ʻo teuteu e ʻapi. Pea ka hili ia te u toe foki mai, ke ʻave moutolu ki he ʻapi ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tala atu ai ke ʻoua te mou mamahi. Talaange ʻe Paula ki he kāinga Filipai. Folofola mai ʻa Paula kia koe mo au he pō ni. Fātima, Lisa, pea mo e fanga tuongaʻane, Fahu pea mo e ʻulumotuʻa mo e fāmili mo kitautolu kotoa. ʻIo, neongo pē te tau mamahi, tau mani lava toe fai ha talanoa pea mo Tokaʻone. Tuku pē ke tau tangi he ko e māvae. Ka ʻi he taimi tatau, ʻi heʻetau fakakaukau, ʻe ʻi ai e ʻaho te tau toe feʻiloaki ai pea mo Tokaʻone. Pea ko e folofola fakalotolahi ʻa Paula kia koe pea mo au ʻi he efiafi ko eni, fāmili. ʻOua te tau mamahiʻia, hangē ko kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ha ʻamanaki. Ko kitautolu e Kalisitiane pea ko e ʻamanaki fakamonūʻia ia. Mahalo pē te ke fehuʻi mai kae foki mai ʻa Sīsū ʻafē. Ko e hili eni e taʻu ʻe 2000 tupu, ʻoku teʻeki ai pē ke foki mai ʻa Sīsū. Kae hoko ʻafē, he ʻoku mau toe fefeʻiloaki pea mo Tokaʻone, pea mo Viliami, pea mo hotau ngaahi ʻofaʻanga kuo nau mamaʻo atu pea mei he fonongaʻanga ko eni. Tuku pē ke tali e folofola ʻia Mātiu 24, veesi 3 ki he veesi 8, ʻoku fakamatalaʻi ai ʻe Sīsū, ko eni ʻa e ngaahi fakaʻilonga te mou sio ki ai pea ʻoku vave ʻa ʻeku foki mai. ʻE hoko e tau, ʻe tō e mofuike, ʻe ʻi ai e ngaahi mahaki fakaʻauha, ʻe tō e honge. Kuo ʻosi hoko e ngaahi meʻa ko eni, ʻio, ʻoku lolotonga hoko ʻi hota kuonga. Pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha toʻu tangata ʻe ofi ki he foki mai ʻa Sīsū, ka ko koe pea mo au he ʻaho ko eni. Ta sio ki he ngaahi fakaʻilonga kuo vave ke ne foki mai. Ko e veesi 42 ʻo e vahe 24, ko e veesi mahuʻinga ia kiate koe pea mo au, fāmili ʻe Poni Peono Falea. Ko ia leʻo, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa e feituʻulaʻā ko ia ʻe haʻu ai homou ʻEiki. ʻOua te tau hohaʻa tautolu pe ʻe haʻu ʻa e ʻEiki ʻafē, ʻe foki mai ʻa Sīsū ʻafē. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, fāmili, ke tau lotu mo leʻo. Pea ko e lotu mo leʻo, ʻoku maʻu ia he maʻu lotu, ʻoku maʻu ia he lau e folofola, ʻoku maʻu ia he tali ʻa Sīsū ki he moʻui. Te u fakaʻosi ʻaki ʻa Saame 27 pea mo e veesi 14, ʻoku pehē hono fakalea: ʻAmanaki lelei kia Sihova, pea ke loto toʻa, pea te ne fakamālohi ho loto, ʻoku ou pehē, ʻamanaki lelei kia Sihova. ʻOua naʻa siva hoʻomou ʻamanaki. Don't lose hope. Wait for the Lord and be strong. Ko e fakalotolahi ia, fāmili, ʻi he houa ko eni. Naʻa ku lave ki ai he failotu ʻanepō. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau hohaʻa ki ai. Ka ko e folofola eni fakalotolahi kiate kitautolu. Tuku ke tau nofo pē ʻi he nonga pea mo e fiemālie. Pea tau fakapapauʻi kuo ʻosi pau e hala ia ʻa Tokaʻone. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ou pehē kuo ʻosi pau? He naʻe lahi e taimi ʻa ʻOne ke feohi mo hono ʻeiki. Pea kuo ne tali ʻe ia hono ʻeiki, pea kuo pau hono hala ki ʻapi. Toe eni koe pea mo au. Ta fakapapauʻi he ʻaho ni te ta kau fakataha mo Tokaʻone ʻi he ʻapi ʻoku teuteu ʻe he ʻEiki. Ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, mau fakamālō ki he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko ia pē ʻa homau fakanonga ʻi he taimi faingataʻa pehē ni. ʻIo, neongo e mataʻumuʻumu pea mo e faingataʻa e peau tupukoso kuo hake he fāmili, ka naʻe ʻikai toe ha ivi ʻe mālohi ange ka ko e ivi ʻo e ʻAfiona. He naʻa ke ikuna e mate, naʻa ke pekia pea ke toe tuʻu. Pea ko e ʻamanaki fakamonūʻia ia kiate kimautolu. Talamai he folofola ko Tokaʻone ʻoku mohe pē ia. ʻI he pongipongi ko ia te ke fafangu pea ke ui ʻa hono hingoa, ʻave ki he ʻapi nāunauʻia kuo ke teuteu. Toe eni kimautolu, toe eni e fahu, toe eni e fāmili ke fakapapauʻi ʻemau moʻui. ʻIo, ʻoku mau mamahi he taʻefiemāvae, kae tuku ke mau fakapapauʻi te mau kau fakataha mo Tokaʻone ʻi he ʻapi kuo ke teuteu. ʻEiki, ka aʻu ʻemau feohi he pō ni ki hono tōmui ʻo e feohiʻanga ni, mau kole atu ʻa e ʻAfiona, mau tutuku pea mo koe ʻa e ngaahi polokalama ʻoku teu ki he ʻaho pongipongi na. Fakalaolao ʻa natula, fakafaingamālie e meʻa kotoa, ke mau fai e fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki hoʻo kaunanga. Pea tuku ke mau fai e ngaahi fatongia ni, ʻilo ke langilangi pē ʻa e ʻAfiona. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ā homou ʻofa mo e melino ʻiate kimautolu hono kotoa pē ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kae tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke fai atu ha fakamālō. Pea e fakamālō ko eni ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e siasi hono kotoa, ngaahi kupu fekauʻaki, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē, mou meʻa mai he pō ni. Kae fakahoko atu pē kiʻi fatongia fakaʻosi ko eni. Mahalo ʻoku ou tui mou ʻosi laveʻi kotoa pē ʻa ʻetau polokalama ki ʻapongipongi, mahalo ko e ʻi ai e polokalama naʻe tufa atu. ʻA ia ko ʻapongipongi, fakahāʻele atu e meʻa fakaʻeiki ʻapongipongi ki he memorial service pē ko ē ʻa e malaʻe ko eni ko ē ʻi Lavington. ʻA ia ʻoku fai ai ʻa Tokaʻone. ʻA ia pea ʻe Kamata e, ko e service ko eni ʻe kamata he 9. Ka ko e 9:30 leva ʻe ʻi ai e fanga kiʻi polokalama mahalo pē ai ki he hafu houa. Pea ko e 10 leva ʻoku hāʻele mai leva ʻo fai hono tanuʻa pongipongi. ʻO moutolu ko ena ʻoku teʻeki ke mou laveʻi e tuʻasila ko eni ʻoku fai ki ai. ʻA ia ko e tuʻasila eni he Forest Lawn Memorial Park ʻi Lavington. Ko e tuʻasila mahalo kuo ʻosi ʻi he polokalama pē ko eni mahalo ʻe tuʻu fakaholo ʻia moutolu. ʻI fatongia eni pē tuʻasila. Ko moutolu kotoa pē mou fie meʻa ange pongipongi fakakakato fatongia ko eni. Ko mou meʻa ange, mālie. Mālō ʻaupito, ʻofa atu. Take a photo of this. Wanna take a photo of it? Mom. Lord, I would follow thee, give all my love to thee. I would do for you all that you ask and more. Give me strength and help me to be the strength to those in need, bear another's burden like you did for me. Yes, I am willing to mourn with those that mourn, comfort those that stand in need of comfort, bear another's burden that they may be light. Oh Lord, help me keep you in my life. Oh Lord, help me keep you in my life. The road will be rough along the way, but help me to trust in you and never go astray, that I may always be a strength to those in need. A new beginning is near. Let them know that you are always here to guide them back to thee, where forever one day we will be. Yes, I am willing to mourn with those that mourn, comfort those that stand in need of comfort, bear another's burden that they may be light. Oh Lord, help me keep you in my life. Oh Lord, help me keep you in my life. Yes, I am willing to mourn with those that mourn. Lord, I am willing. Comfort those that stand in need of comfort. Bear another's burden that they may be light. Oh Lord, help me keep you in my life. Oh Lord, help me keep you in my life. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus. Come in today, come in to stay, come into my heart, Lord Jesus. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus. Come in today, come in to stay, come into my heart, Lord Jesus. When I am down and oh, my soul so weary. Hi, Mafi. Say happy birthday to your 30th birthday tomorrow. I wish you all the best. I love you. Then I am still and wait here in the silence. Bye. Till you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. a prayer for God protect you from the enemy. And when you going back to bed, say a prayer before you go to bed. God bless you and your family. I hope I see you soon. Love you all. Thank you. Bye. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. Happy birthday, dear Ono. I am strong. Happy birthday to you. Your shoulders. Long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear One. Happy long life to you. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. Blow the candles. Blow. Now you gotta cut. Oh no, we've got candle, Pa's birthday.